Udaipur ni simi Amarpur thangmani lama kasuna bagwi khwnani salo TTAADC ni CEM site visit khlaika aran lukrok bai kok salaika location Warung kami Moharani aran borok bai malai borok kok salaika jeskabon phanya nangnai khana jeskabon jeng success khlaina nangnai chini demand no jeng phungna nangnai obono kok piri no koi no CEM thangai borok bai malaika kwcharkha nogo habai kok salaika jaga jaga thangka para para thangka lama lama thangka aran borok bai kok salaika kwcharkha jeskabon phaidi khnani strike no bondo no success khlai phaidi Ôi sẵn đơn. Tôi phải nên mà sẽ phải nên rồi đi. Ôi sẵn đơn. Tôi phải nên mà sẽ phải nên rồi đi.